Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, pagbisita ni Presidente Bongbong Marcos sa siyudad kang Naga sa aga, dagos na. Camarines Sur Police Provincial Office may officer in charge muna matapos ma-administratively relieve ang dating PNP Provincial Director. Empleyado kang sarong gasolinahan sa Bao Camarines Sur, sinaksak, kwarta, dinara kang sospek. Philippine Olympic gold medalist Hedelin Diaz suportado ang sports program kang Naga College Foundation. Uya ang mga barata sa aldaw na ini. Ako po si Ja Maika Angeles. Pagbisita ni Presidente Bongbong Marcos sa syudad ng Naga sa aga, sigurado ng madadagos. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Sa aga na nakatalaan magbisita si President Ferdinand Marcos Jr. sa syudad ng Naga para paginoto ng kontrabaha program kang gobyerno nasyonal kung saan saro ang syudad ng Naga sa tatabangan. Susug kay Mayor Lani Robredo, mayo ng halawig na programa ang presidente. Bibisitahon ng subot kay ni ang mga lugar kung saan kaipuhan ang patrabaho. Inaasahan na aga maabot si PBBM na enot mabisita sa JCM Robredo Coliseum kung saan nakaabot naman subot sa presidente ang problema digdi. Urog na ta ginagamit man ini ka lokal na gobyerno ka Naga bilang saro sa mga evacuation center. Ang plano, garo ang pinaka-format kang Oplan Kontrabaha, mayong grand na program, pero talagang bibisitahon lang si mga programa. Pag-abot niya, ang expected siya mag-abot 9:45 in the morning. Madiretso muna siya sa Jesse Robredo Coliseum. Igo kitang advance na matabang, data paaram kung ano si specifics kan tabang, pero the reason na gusto niyang magduman sa Jesse Robredo Coliseum dahil nakaabot si EAS si kahagadanta na dahil iyan ang major evacuation center kang Naga, ipaayos. Ako strongan sa ko yung pagduda na na-reinforce yan kan si pagbisita ni Secretary Vince Digdio dahil ka nag-meeting kami, pig-mention niya, ano nga kaibanan yan sa budget. Sabi ko, pig-request ko po, pero mayo. Dapat nga kayan, ayuso na. Nahiling ko ngayon, nagrabe na. So, baka kabali yan duman. Pero may advance kita na matabang. Bibisitahon man kan presidente ang nagkapirang creek sa syudad ng Naga para hiringon ang patrabaho matapos iningpo na nalinigan ka nakalihis ng mga aldawa. Dagdag pa ni Mayor Lani, magpapadagos ng paglinig sa Sagup Creek, ulita may ibang porsyon na naibalik sa paglinig. Magayan Residences, duman mahapit, para lang ma-check si work na nangyari na. Nagpuon si trabaho kang Tuesday. Nag-ikot kami kang Tuesday, turok do na si mga, nag-arabot na kayo si mga equipment. Nag-arabot si mga equipment, I think Sunday o Monday. Tuesday, nag-ocular kita, pigturok do ta si mga kaipuhan na mga relinigan. Ang iinuton ulit Sagup Creek dahil may mga portions kan Sagup Creek na di pa nakabali duman sa inot na paglinig. Para sa Jalan TV 48 Naga, Christina Canzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, hulita kinakaipuhan ng regular na paglinig sa mga creek asin bako lang sarong beses, pinagmarhay kan lokal na gobyerno kang Naga na makipag-koordinar sa Department of Labor and Employment para sa tupad program. Susog kay Mayor Lani Robredo, nagtugot man subot na magtaon ng dakol na slot sa tupad para makatabang sa paglinig sa mga creek. Dole, nagdigdiman si RD kan Dole kasudma, ma-provide sinda ni mga slots for tupad para matabangan sa pagrilinig. So sabi mi habo ming one time na rilinigan, ang gusto mi ko naka-spread siya all throughout the year. Dahil ang paglinig baka mga waterway, sige-sige, day man one time. So nagtugot na ang Dole, tataonan da kitang gulping slots. Sa kasumpay na barata, pinaglinaw man ni Mayor Leni Robredo na ang pagbisita ni President Ferdinand Marcos Jr. sa syudad ng Naga ang haloy naman ng pinagplano asin mayong koneksyon sa naging anunsyo kan Vice Presidente sa iyang pagkandidato sa 2028 election. Sinabi ni Robredo na nagluluwas subuot sa mga bareta na ang pagbisita ni PBBM ang kasimbagan kang presidente sa naging anunsyo kan Vice President. Dagdag pa ni Robredo,
bako lang ang syudad ning Naga ang bibisitahon kan presidente para ilansar ang kontrabaha program. Ang nagluluwas kaya sa national media na because of the announcement ng candidacy ni VP Sara, iyon ni ang simbag. Pero kamo baga nakakaaram, nahaloy na ini. Actually, January 26 pa baga ni nakaset. January 26 pa siya nakaset. So, garo unfair man na sasabihon. Unfair ki President na sasabihon na ginigibo niya ini because gusto niya simbagon ito. So, yun man yan ang gusto tang i-clarify na kamo mismo witness na haloy na inimpig pa plano. So talagang trabaho ini. In fact, bako man nga Naga lang ang site. Igwa pang mga ibang sites na same project. Padagos sa mga bareta, 564 PNP personnel kan Camarines Sur Police Provincial Office ang nakadeploy ngunyan para magtaunin seguridad sa pag-abot ni Presidente Bongbong Marcos, partikularmente sa syudad ning Naga. Ini kinababalihan kan Explosive Ordnance Division, medical team na may kaibahan na ambulansya asin SWAT team. Sa ngunya, naka-full alert status na ang Camarines Sur Police Provincial Office, huli kan presidential visit na mababa sa normal alert status pag nakahali na ang presidente kan Pilipinas. Sa ngayon, meron po tayong 564 na mga personnel na nakadeploy for traffic management alone. Dito lang po yan sa Camarines Sur Police Provincial Office na counterpart. Ano po? So, aside from that, meron po tayo ng EOD, yung EOD team natin. So, meron din po tayong team ng medical team na with ambulance. So, kasama po yan sa i-deploy din po. And meron po tayong mga RSSF or standby po na mga personnel para po ma-beef up pa ang ating mga personnel na kakailanganin, kung kakailanganin, ng dagdag ng mga personnel para po sa pagdating ng ating Code 1 o ng visit ng ating presidente po. Yung alert status natin, ma'am? Full alert status po tayo. Simula pa nung alauna ng 12:01 rather kagabi. After midnight hanggang ngayon, hanggang matapos po ang event na to, full alert status po tayo. Padagos sa mga bareta, Camarines Sur Police Provincial Office may officer in charge muna matapos ma-administratively relieve sa pwesto ang Provincial Director na si Police Colonel Virgilio Olalia Jr. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Ang Deputy Provincial Director for Administration na si Police Lieutenant Colonel Santos Tagumata ang officer in charge ngunyan kang Camarines Sur Police Provincial Office matapos ma-administratively relieve si Police Colonel Virgilio Olale Jr. bilang Provincial Director kang Camarines Sur Police Provincial Office. Sinabi ni Police Captain Lisa Jane Altesa, tagapagtaram kang Camarines Sur PPO, na normal lang sitwasyon sa loob kang Camarines Sur PNP urog na ang mga aktibidad kang Camarines Sur Police Provincial Office. Wala pa po tayong acting provincial director sa ngayon, lalo na ngayong umaga, no, start ng pagiging officer in charge lang po, ng Camarines Sur Police Provincial Office. Yan po ay si Police Lieutenant Colonel Santos Tagumata, ang ating Deputy Provincial Director for Administration. Kung sagkod no arin magiging officer in charge si Police Lieutenant Colonel Tagumata sa Camarines Sur PNP, inima depende sa PNP Regional Command 5 kung no arin makakapili nin ididesignar na acting provincial director kan PNP Camsur. Until po may ma-designate na si regional director natin po na magiging acting or officer in charge kang sa tuyang provincial office. Apera sa provincial director kang PNP Camsur, administratively relevant ang gabos na may pagkaaram sa pag-imbestigar sa nagada na person under police custody. Ang naabalang report ka mga investigador ang rason subot kang pagkaka-administratively relieve kanasabi mga opisyal si miyembro kang PNP Camsur asin PNP Catanduanes. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, kinumpirmar man sa GNN TV 48 Naga ni Police Captain Bernie Ondisimo, dating Chief of Police Candel Gallego, Camarines Sur, na yaon na siya ngunyan sa Camarines Sur Police Provincial Office. Ang nagribay subot sa iya ay si Police Captain Jason Canuto na hali sa Iriga City Police Station. Sa samuyang pagbabalik, Naga City Police Office papakusugon ang coordination sa mga eskwelahan sa Naga. Yan as iniba pang mga nangingenot ng mga bareta digilan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak.
The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation, but we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive, from our dynamic programs in finance and business to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts. We cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and markets. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Sa pagpapadagos kan mga baleta, Naga City Police Office papakusugan ang coordination sa mga eskwelahan sa syudad matapos ang magkakasunod na bomb threat sa Camarines Sur asin Camarines Norte. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Sunod-sunod na pagsuspender kang klase asin trabaho ang nairehistro sa nagkakapirang bistadong eskwelahan sa Riyon kan Bicol. Ini matapos makaresibi nin mga bomb threat ang Partido State University sa Goa, Camarines Sur, Mabini College asin Camarines Norte State College sa probinsya kan Camarines Norte. Huli kaini, ang Naga City Police Office makikipagkoordinar sa mga eskwelahan sa syudad ning Naga para magkondusir ning symposium sa mga estudyante. Objeto kaini na matauan ning dagdag kaaraman ang mga estudyante kung ano ang mga lakdang na dapat gibuhon sa oras na makaresibin ng bomb threat. Nagpaplano pa lang kami na mag-conduct coordination and seminars or symposium sa mga schools and sa mga students para maging aware sinda regarding sa bomb threat. So para maiwasan ta if in case na kung igwa man mangyari or daina magkaigwa ning araw kaning pangyayari. Kabali mas sa iko-koordinar kan mga lower unit kang NCPO ang mga security personnel para higot na mabantayan ang seguridad kan enterong eskwelahan sa syudad ng Naga. And also makikoordinate kami ang sa tuyang lower unit sa mga security para itaytan ninda ang indang security sa Limbang School. Pinatanidan man kan PNP Naga ang publiko, partikularmente ang mga nagpapaluwas o nagigibo nin mga bomb threat na may magabat na pinalidad na atubangon ang siisayman na mapatunayan na may gibo kan bomb threat. Ang ina-advise nilang inot na inot sa publiko, dahil kita basta magsuba-suba ang mga arog kaning bagay, daw sabihin ka ng joke lang ini. Pero ini is sarong seryosong bagay na pwedeng maka-apekto or pwedeng dakula ang maging epekto sa
sa establishment or sa sarong school or sa sarong establishment na gigibuhan kani. Kaya pagka ini na find out, sigurado mapapenalize or pwede ka mong kasuhan. So inahagad mi, di kita pakakampante sa mga bagay na arganing masuba kita. Maging responsable and maging sensitive sa mga pinuposta. Para sa GNN TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, Bicol State College of Applied Sciences and Technology o BISCAS sa syudad ng Naga nagpapasunod na ng heightened security measures hulikan bomb threat sa mga eskwelahan. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Ini ang masabat sa sisayman na igwang bihikulong malog sa Bicol State College of Applied Sciences and Technology o BISCAS digdi sa siyudad kang Naga. Pebrero 18 kang iluwas ang Administrative Memorandum hali sa opisina kang presidente kang Bicol State College of Applied Sciences and Technology para sa heightened security measures na nagsusugo na magkaigwaning paghigpit kang seguridad sa palibot kang bilog na campus. Kabali na digdi ang pagkakaigwaning one entrance and one exit, pagpapasunod ng random inspection sa mga bihikulong naglalaog sa saindang eskwelahan. Susug kay Abs Villalon, Vice President for Administration and Finance, resulta ini kang sunod-sunod na mga bomb threats sa nagkaperang kolehiyo sa Camarines Sur asin Camarines Norte. Ang ginawa po natin, isang gate lang po muna ang open as of this moment. Temporarily closed ang gate 2, yung Laboratory High School entrance, pati po ang back gate. So dito po tayo naka-focus ngayon sa main gate. Ang mga security guards po natin nag-random inspect ng vehicles and personal conveyances entering the campus. May inspection din po ng mga U-boxes sa motorsiklo. Increased po ang monitoring and visibility ng ating security personnel. And pinag-utos po ang proper documentation and immediate reporting sa Security and Safety Management Office ni BISCAS kung meron pong any suspicious behavior, unattended items, or security-related concerns. Idinagdag pa ni Vice President Villalon na sa endaman pinag-eksplikar asin ipinaaram sa mga estudyante ang mga ginigibong paghihigpit sa mga naglalaog sa saydang eskwelahan. Opo, explain po ito sa mga estudyante. Nakipag-usap po kami sa aming student trustee, ang presidente ng Supreme Student Council, na magkakaroon po ng temporary closure ng dalawang gate po namin, yung back gate at saka yung Laboratory High School entrance. And yung mga U-boxes po ay ina-ensure na ma-inspect po. Mientras tanto, maging sa barangay ang nakipag-coordinar man subuot ang BISCAS. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa police report, may person of interest na ang Baaw Municipal Police Station sa nangyaring pananaksak asin pagkuakan subot 15,000 pesos hali sa kahakan sarong gasolinhan sa barangay Santa Teresita, Baaw, Camarines Sur, pasado alas 5:30 kasuba agong aga. Tulos nagdulag ang suspect matapos masaksaka ini ang biktimang empleyado kan gasoline station na tulos man dinala sa ospital matapos makaapod nin tabang. Marikas na nagkondisi rin hot pursuit operation ang Baaw PNP sa nasabing insidente. Sa ngayon po ay hot pursuit operation. May person of interest na po yata sila na pina-follow up as of 8 a.m. kanina. Talagang full force kasama na po ang ating mga provincial intel operatives. Kasama na sila sa nagta-track down kung sino yung mga pwedeng persons of interest dito po sa nangyaring robbery hold-up dyan sa Baaw, Camarines Sur. Sa iba pang barata, nagbisita sa Bicol Medical Center ang Australian Defense Force kaibahan ang mga taga 9th Infantry Division Philippine Army bilang preparasyon sa nagigibuhan na exercise kasangga sa mga masunod na bulan.
Kabali sa nagbilisita iyo ang main emergency room, cardiac center, ICU complex, diagnostic center as in iba pang opisina. Naging kaibahan man kan Australian Defense Force ang mga personahe kan Camp Elias Angeles Station Hospital kang 9th Infantry Division. Pinag-welcomean sinda kan mga opisyales kan Bicol Medical Center. Sa iba pang bareta, may mga barangay sa syudad ning Naga ang dai naka-availing barangay support fund para sa taong 2024-2025 kung saan ang barangay Igualdad ang enot na barangay na nagsurat manungudigdi. Susog kay City Councilor Elmer Baldemoro. Napag-ulayan naman subot ini sa session kan sangguni ang panlunsod asin itinao sa Committee on Appropriations na pinamamayuhan niya ang pagtrabaho igdi. Ipapaapod subot ang mga barangay kapitan asin ang City Budget Office para mahiling kung ano pa ang mga barangay na dai nakakakuha asin hahanapan kung saan makakakuanin budget para igdi. May mga barangay po kaya na dai naka-avail kadtong barangay support fund for 2024 and 2025. Ang nagsurat na po sa mo is Barangay Igualdad. So, ang committee po, ang appropriation, nag-direct sa City Budget Office na i-check itong mga barangay na dahil naka-avail and hanapan ng possible na source kung mahanapan. So, kasugma po during the session, may pinaabot na may nagkapira pang mga barangay. So, ang naging disposition po kang sanggunian is to repair sa Committee on Appropriation together with the Committee on Barangay Affairs headed by Cap Ason Peñaflor para po ipaapod si mga kapitan and at the same time the Budget Office para po maurlayan itong mga claim pa kang ibang barangay kung kaano dahil sila naka-avail ka itong barangay support. Sa iba pang bareta, mga atleta kan syudad ning Naga na mapartisipar sa paabutan ng palarong Bicol sa syudad kan Legazpi, padagos ang preparasyon. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Halos sarong semana na lang bago magpalarong Bicol, nakahandaan na ang nasa 850 na delegation ka syudad ning Naga, 507 ang atleta, kaibahan ng coaches, assistant coaches, asin iba pa. Sa Political Education, Scholarship and Sports Office, nakaprepara na ang kinakaipuhan kan mga ini. Mabiyahit sinda sa Petsa 27, pasiring Legazpi City, na yung venue kan palarong Bicol ngunya na taon. Igawa na po kita mga preparations. In fact, medyo busy na po kita paduman na po kita next week. Matulak na po sinda pa Legazpi. So 27 pong hali ninda and then ang puun po kang competitions sa Palarong Bicol 2026 mapuun po ng March 1. That's the opening ceremonies. Tapos sunod-sunod na po ang mga kawat, ang competitions. For us, Naga delegation, naka-prepare naman po kita dyan. Gabus na kaipuan po kan sa tuyang mga delegation, itataod ta po as agreed. Igawa po kitang total of 850 na participants sa tuyang Naga delegation and 507 of that mga atleta. So iyan po ang pinaka-importanting tututukan ta pag abot po pag nagpuuna po ang sa tuyang palarong Bicol ngayon 2026. Kaibahan sa budget na pinagtagama ka na sa aming opisina ay ang uniform, transportation asin si pagkakankan delegation kung sa'yo naka-payroll ang mga ini. Ibig sabihin, sindang madesisyon kung ano ang sindang kakakanon. Alagad yaon man ang monitoring kan mga coaches na di magutom ang mga atleta asin masigurong nagkakakanin tultol sa itatong 450 pesos kada aldaw. Ang support po nasa nyaon dyan po ang uniform, nyaon dyan si food ninda, nangunyan po ang decisions kang mga organizers including LGU Naga, ma-payroll po sinda. So mari po kitang catering ngunyan. So mas maganda po na naka-payroll kasi para may freedom ang satuyang mga participants, especially the athletes na sinda po ang mag-asikaso kan sa diri. Of course, ang sinasabi ta po nyaon po ang satuyang mga coaches, ang satuyang mga trainers and officials na ang instructions po sa tuya mayong magutom every day from
day 1 to hanggang matapos po ang palarong Bicol, dapat provided po ang satuyang mga atleta, especially dapat well assisted po sila. Ang Palarong Bicol ang mapon sa March 1 hanggang March 7 tuman sa Legazpi City. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Canzo Reyes, Newsbreak. Padagos sa mga bareta. Puon pa kan Pebrero 2, nasa leave-out concentration na ang mga atleta kan syudad ning Naga bilang paghahanda sa Palarong Bicol sa bulan kan Marso. Susog kay Mr. Renz Chavez, Division Sports Officer kan DepEd, pinagpepeparar naman ninda si mga uniform asin mga gamit na dadaro ninda sa Legazpi City. Inanunsyo man ni Chavez na ang send-off ceremony sa Naga City delegates ang gigibuon sa JMR Coliseum sa Aga, February 21. Ang pinaghahandaan mo niyan, kang City, kang LGU Naga, together with the DepEd Naga City, yun po ang Palarong Bicol, nagigibuon po sa March 1 to 7 sa Legazpi City. Sa ngunyan, ongoing po ang samuyang leave-out concentration po pa kang February 2. And patapos na po kami ngunyan. And pinaghahandaan mo na ngunyan sa mga kaipuhan, arong uniform, arong kang mga materyales na darawang duman. Ang Billeting Center ta po doon sa Bitano Elementary School and Legazpi City Science High School near SM, in front of Lotus Blue Hotel of Legazpi City. So far po, ikaw kitang sa maabot pong February 21 Saturday, magkakaigwa kita ng send-off ceremony sa GMR Coliseum. Iinot mo itong Zumba, Love and Wellness, and may Thanksgiving mas kami duman, and send-off program. Philippine Olympic gold medalist Heidelin Diaz suportado ang sports program kang Naga College Foundation. Ang detalye sa report ni campus correspondent Kenneth Del Mundo. Dakula ang pagpapasalamat ni Heidelin Diaz sa suporta na ipinagtataukan Naga College Foundation sa gabos na atleta kaini. Suportado niya ang mga sports program kan institusyon. Si Heidelin Diaz ang nagtaong onra sa nasyon kan maipuli kanian kainot-enotan na gold medal sa weightlifting sa 2020 Summer Olympics Tokyo, Japan. Ang pagbisita man kaini sa Naga College Foundation, parte kan ginibong duwang aldaw na Sports Stakeholder Summit kan lokal na gobyerno kan Naga. Maugma man siyang pinagsabat ni Naga College Foundation President Engineer Mario Villanueva as in NCF Sports Director Dr. Nelba Olaso kaiban iba pang coaches kan institusyon. Obheto kan pagbisita na makapagtaoning inspirasyon as in suporta sa mga nagmamaot as in nagpupuon pa sana na maggibo ning pangaran sa lado ning sports as in athletics. Kabali sa nagtaong mensahe si the Lyceum of the Philippines Davao Coach Noli Ayo, Philippine Athletics Committee Mr. Jesse Lasuna Oli, asin si NCF President Engineer Mario Villanueva, asin iba pa. Sigun kay NCF President Engineer Mario Villanueva, ang pagbisitang ini kan Olympians arog ni Heidelin Diaz nakapagtaonin kumpiyansa sa mga atleta para urog na magigos sa training, magkaigwaning dedikasyon asin commitment sa kada laban ng pag-aagihan. Well, of course, they are an inspiration, di ba? Kaya kita mo yung mga message nila, it's hard work, perspiration, and then of course yung kanilang persistence para maging Olympian sila eventually. And that's what the message is for our student population to take up sports, persevere, because it will give them the discipline for them to have a healthy body, healthy mind. First, gusto ko lang sabihin, ito yung school na LaSalle Management. So I'm from LaSalle and I'm happy na may LaSalle wala. And nasushock ako na may school na was, are they giving scholarship also? Who's giving scholarship sa 24 sports? And I'm like, wow, paano nila na-sustain ko? And I'm happy to see na nabibigyan nila ng pag-asa yung mga atleta. Hindi lang pag-asa na ma-open yung mind nila sa pangarap sa sports, but open their mind and setting themselves na dahil sa sports, makakapagtapos ako na pag-aaral. So I'm thankful that NCF is here to give hope and direction sa mga student athletes natin dito sa Naga. Sobrang saya po kasi sa lahat, sa dinami-dami ng mga eskwelahan ang pinili ang Naga City po. Sana po one day maging katulad ko po siya, tapos maging sikat din po ako.
at makakuha po ako ng gold medal po. Ang Naga College Foundation na ilang nakasentro sa dekalidad na edukasyon, serbisyo asin innovation para sa mga estudyante hulitaan suporta asin pusog na pundasyon, arrogant scholarships na pinagtatao sa atletang totoong may dedikasyon, commitment asin pangarap ang liyabe para luway-luway nindang maabot, ang bulawan na medalya kan totoong buhay. Para sa GMN TV48 Naga, Kenneth Del Mundo, Newsbreak. Yan ang mga bidang baratang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingon i-follow sa aming official Facebook page, GNN TV48 Naga. Padagos kaming mahatod din mga baratang garantisadong nanginginot asing napapanahon. I-hit ang subscribe button sa aming official YouTube channel, GNN TV48 Naga, para updated kita sa mga bareta asing istoryang Bida ang Bicolano. Ako po si Ja Maika Amiles, asin ini ang GNN TV48 Naga Newsbreak. Tanga ta diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma. Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano. Be a champion, be a tiger today. NCF's the quest, lights lighting your way. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO-accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit? Dito, from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Be a tiger today.